Awe nos ta tin rekorido den Saba i nos a inisiá parti mainta, dus na e gebouw ku ta bisa prinsipal, despues nos a bai Paviljoen, pa despues merdia nos a bai Maristella i awoki nos a bin Palisiaweg na San Nicolas i por bisa ku nos a wòrdu risibí dor di e direktora i diferente di personal, verplegend personeel, pero tambe esnan den management team i nos a haya bon informashon di tur lokual ta kome i bebe den Saba i ku e forma di traha di Saba i ki tipo di nos grandinan ta risibí den Saba i ku e budget ku nan ta traha tambe kuné ku tin biaha tin ku hasi milager pa yega na lokual ku nan tin ku hasi. I bo por bisa ku mi ta kere ku nos grandinan ta esnan ku a traha hopi duru pa nos tempu nos ta krese i awoki ta nos turno pa asina duna nan e mihor. I p'esei tambe e rekorido aki ta hopi importante pa mi persona tambe. Komo minister tambe enkargá ku ouderenzorg, nos a bishitá kaba e sekshon di ouderenzorg òf e departamento di ouderenzorg siman pasá i awoki pa loke ta trata e kuido, en todo kaso di nos grandinan i por bisa ta un kantidat grandi di nos grandinan ta awendia tin e problema di Alzheimer, problemanan ku ta no solamente somátiko pero tambe problemanan neurológiko i ta un gran porsentahe mas ku 75% ta e kantidat ku tòg mester un verzorging mas amplio, dus un kasi bo por bisa tambe un verpleging i esei ta hasi e reto mas grandi ora bo ta mira e fasilidatnan aki. Bo tin tur e kasnan tambe di privá di kuido ku ta duna un otro tipo di yudansa. Tambe tin biaha semehante tambe mirando tambe e kantidat di persona ku tin awendia Alzheimer. Sin embargo Saba durante añanan y ta un gran cantidad di añanan cu a bin ta haci cierto trabounan. Nos mes den Parlamento na varios ocasion nos a papia di Saba, nos a presenta mocionnan tambe di Saba pa asina atende cu e parti di e personal di Saba y awoki nos por mira tin un directiva, un directora nobo y e tin hopi planes pa logra cu Saba y mi ta kere conhuntamente cu e personal lo e tin cu logra. Pa mi ta hopi importante pa den e cuido y den ouderenzorg cu nos por traha hunto pasobra bo tin un budget pero bo tin diferente actornan cu ta haci cierto trabounan cu ta semehante y nos tin cu bay comparti e bolo bo tin cu comparti den diferente actornan y esey ta importante tambe pa bo tin un bon cooperacion den e setting aki y den cuido en general. Dus eseynan ta puntonan cu nos tin cu bay traha dje, vooral e cooperacion akinan conhuntamente y deseando tambe e personal hopi exito y forsa pa haci e trabou bunita cu nan ta bin ta haciendo y tambe e bo ta bisa e directie nobo y cu tur e personanan cu ta manehando Saba. Conhuntamente nos tin cu yega na un mihor cuido pa nos grandinan. Mi ta kere ta bay tin mas no bishita por ta, pero conversacionnan conhuntamente pa asina nos por garantisa cu nos grandinan tin un mihor cuido, tin kisas diferente cambionan cu ta bay tin tuma lugar cu conhuntamente nos mester bay realisa pa loke ta trata e cuido di nos grandinan y esey conhuntamente, manera mi bisa, conhuntamente nos lo bay haci, no solamente gobierno, pero otro actornan tambe ta pensa tambe den e cuadro aki e financiamento por ta conhuntamente cu AZV, pero nos tin cu bay explora posibilidadnan di cooperacion conhuntamente pa asina logra e mehora tambe e cuido aki, hacié tambe cuido di calidad cu ta cumpli tambe cu exigencianan di calidad.